Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 2, a neu 16 pan 21 ciang. Amaute a manlangin pai uh a, Maria, Joseph le bawng an nekna kuang sungah kisial naungek a mu uh hi. Amaute in amah a muh khit uh ciangin, hih naungek tawh kisai amaute kiangah kigen thu a kizelsak kawikawi uh hi. Tuucingte thugenna a zate khempeuh in lamdang a sa uh hi. Ahi hangin Maria in ahih leh tua thute khempeuh ciamtehin a lungsim sungah a ngaihsunsun hi. Tuucingte in amau kiangah kigensa bangin a zaksa, a muhsa khempeuhte uh hangin Pasian vangliatna phatin a ciah uh hi. A ni giat ni naungek a vun a ki-at khit ciangin, amah a kipai ma-a vantungmi in a phuahkholhsa mah bangin a min Jesu a phuak uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.